Mimi si kuanza kanisa nikulage sadaka, naendaga kazi. I am employed saa 9 koragwo Kameme na ndigutiga na sitaacha kuria ranjiraga ndige wira we agietha wake ndiraheirwo wira we arenda ndige na we niwe gwetha aretha nigetha na guku njama hote kuga ndathiaga nginya wira aigire kanitha agitiga Kameme ariage muhothi we nie ndigitiga wira kuroka ona rucio thaa 9 njukirite muno kwanja ndirarahukira Githunguri. Praise the name of the Lord. We no utige wira we niwe wetha wira uria kwihinya urecio no twethera aya wira ri ithe gutire mundu struggle kwambia kaundu ta gaka kanyamu gaka kama uguo murona karugamite uguo nginya guthie nginya mutu na mafuri. It's almost 20,000 na no njende utari umuthi andu 40 times 20 chene bia cigara 800,000 sio ni muhothi wa andu aya na arata yakwa ta maina kundeithia. Na if it will cost me to go out kwa marafiki niombe msaada wa shirika wangu wasaidike, nitaenda. Praise the name of the Lord. Unaona mtu akiingilia kazi kama hii na yeye mwenyewe anapiga kelele usiku mzima asaidiwi na mbunge wake, na mbunge umemchagua wewe na anafaa kukusaidia kwa sababu ni kura yako na ni pesa yako ya serikali. Hii ni sadaka ya washirika wa JCM. Na tugucihorani uguo uri ugitukane nduthi uri ugitukane ngera matumbi uri ugitukane turori uri ugitugethera ki Praise the name of the Lord. Tuguthi tuhoraniti uguo nginya tugacemania thutha twirane riu no hote kugura ngima we gura nyama. Praise the name of the Lord. Aya atidau inua mikono jipeleke mbele za Bwana muitishe kazi we toko mufundithia horo wa matu-ini githe mutu matu-ini niku githe mutu no ikara ku na githe mutu uri endaga utiambe tuteithania na tuguikara guku. Bwana Yesu asiwe sana. Tobe tuteithania na tuguikara guku na tondu mutirakua rucio na mutirakua oke na mutirakua mutakinyaniria miaka yanyu ithe titubangane ukarora ucio ungi ukamuiguira tha. And this is the spirit of compassion. Na ni ndatuire nyendete o ni kwaga ndagaga mweke riu ni ndaugeire Ngai no ahe mweke ne mo gwika uria ndatuire ndiriragiria. Ndamuthaitha wa shirika wa JCM munishike mkono na mugiriririe ndatwa kwanurwo mukangitira. Praise the name of the Lord. Ijiri no ina mwaki muno na gukunja ni irakia mwaki tutirenda kurekia no ni turenda murehe jakini itana bagwetia ndo ya sadaka ngomba kumonia kuria yuma nigetha ona ngimetia no ndimetagie njikaire thi why do we ni ngoyagira haha. Praise the name of the Lord. So ladies and gentlemen, allow me